Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta husu komunidade sira ne'ebé hakiak asu atu lori ba vasina. Relasiona ho pasiente na'in-rua ne'ebé mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé antes ne'e hetan tata husi asu iha fulan hirak liubá, nune'e Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta husu ba komunidade ne'ebé hakiak asu atu lori ba vasina, nune'e bele prevene asu sira-ne'e husi vírus raiva. Ita rona katak iha ema na'in-rua ida, maka ida mate, ida moras, mas akontese kedas iha fulan hirak liubá, ita la hetan informasaun husi ema ne'ebá, ikus ona mak ita hatene ida-ne'e, i realmente asu ne'ebé uluk tata ema sira-ne'e la iha ona, mate ona. Ita apelu ba ema hotu-hotu ne'ebé iha asu, tenke informa mai iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuliu ba Diresaun Nasionál Veterinária, hodi hetan vasina. Governante ne'e mós husu ba komunidade ne'ebé hetan tata husi asu atu hakbesik an kedas ba sentru saúde hodi bele hetan tratamentu. Ita apelu ba sira katak bainhira ema ida hetan tata husi asu, dentro de tempu menus husi oras 1 nia laran hanesan ne'e, nia tenke bá lalais iha sentru saúde. Ne'ebé programa sira-ne'e ita servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Ministériu rua ne'e mak hanesan ministériu ne'ebé responsavel ba programa ida-ne'e. Antes ne'e Timor-Leste mós vasina ona asu barak, tanba hetan apoiu husi governu Austrália ne'ebé apoiu vasina millaun 200, ho nune'e kontinua nafatin hala'o programa ne'e to'o ohin loron, hodi kontra moras raiva. Ekipa kobertura, GMN.